Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo YouTubers, halo kawan-kawan semua. Salam sejahtera. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, keselamatan, serta kelancaran rezeki oleh Tuhan Yang Maha Esa. Oke, di video kali ini saya mau melihat suasana lalu lintas pada waktu hujan ya. Bagaimanakah suasana lalu lintas pada waktu hujan di Malaysia? Oke, sebelum lanjut ke video, untuk yang belum gabung di channelnya Bajigur Porjo, silahkan gabung dengan cara subscribe ya. Subscribe channelnya Bajigur Porjo dan jangan lupa untuk menekan tanda loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari channel Bajigur Porjo. Oke, sekarang kita akan melihat suasana lalu lintas Malaysia pada waktu hujan. Ini di bawah saya adalah jalan raya ya. Oke, jangan lama-lama, kita lihat saja seperti apa kondisi atau suasana lalu lintas pada saat hujan. Ini adalah suasana lalu lintas yang ada di SIBU Serawak Malaysia pada waktu hujan.
Oke, itulah tadi ya kawan-kawan, suasana lalu lintas di Malaysia pada waktu hujan ya. Jadi di sebagian di antara mereka ada yang menyalakan lampu depan ya, ada juga yang tidak. Mungkin kalau itu suatu peraturan atau bukan di sini saya tidak tahu ya. Tapi kalau yang saya tahu itu di Indonesia itu kalau siang hari suruh menyalakan lampu ya, walau apalagi waktu hujan. Tapi di sini walaupun hujan ya agak lebat, ini termasuk agak lebat hujannya, mereka tidak menyalakan lampu. Ya ada sih sebagian yang menyalakan lampu, tapi ada juga ya sebagian yang tidak menyalakan lampu. Saya kurang tahu di sini peraturannya macam mana, tapi itulah yang terjadi ya. Itulah yang terjadi, dan yang jelas di sini masih tetap dalam keadaan kondusif ya. Aman, terkendali, masih tetap tertib dan masih kondusif begitu. Oke, terima kasih sudah menonton video dari channel Bajigur Porjo, dan untuk yang belum subscribe silahkan subscribe channelnya Bajigur Porjo, dan jangan lupa untuk menekan tanda loncengnya. Oke, terima kasih, sekian dari saya, banyak salah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur, thank you.